Kıçıragan çildede kılçuday bakem bir deme. Horon tep güzünde bul oylon boyele cürdele. Kıvırayın degen ko kıymılday vermey tündele. Birok kımbat işleri jaralbayt kıvıramayın düynede. Kanakey kalkım sürüp duray bakem konsertim berbeyt gündele. Borondu kışta çildede bolçuday boldu bir deme. Borondu günü kıçagan boy uzun sarı kimdebe. Kıltыңdap bayanbay kengdi kıymıldayt deysin tündele. Kılganı bolsa maynaptu kıymıldaylı bir gele. Gelgen el sürüp algılan oy bakem geçesin berbeyt gündele. Can başın kozgop kışında jasağanın oy uşulda. Kışında girgen buraday kırçıldap turat uçurda. Turale bir ok bir çeti tuylayt dey tulpar tuşunda. Halk üçün bergen geçen isbake kalseken ukum tukumga. Gelemin aytış baştaylın ey gayra gezekti berdim uzungi. Göçügün kozgop kışında munun görgözörün uşulda. Bura dep bayanbay kengdi buljakta dosum kuturba. Tuylayt dey tulpar tuşunda turale boldun uşulba. Bakeme köbüs uzun bus balakay dosum kısılba. Çarçap kalbay çukulgan oy anda çavalı dosum uzun gıy. Bakemdin biz böbögün öydögö çıksan öbögün ıldıyga düşse jölögü. Hazırkı gezde bakemdin ay çapçıp turat bedeli. Jarkıra belgen ırdagan jalpıga malımdoy önörü. Yinilerdin konsertten aytışu bolsun gömögü. Biroga kalığına karabay. Açığın dosum aytkandan açuğa tiyse çeleli. Handan ortoğun alıp ağamdı bir tono vırdap görölü. Güç atasın tanıp aytey gana bir toro vırdap görölü. Önörlüğün adam öte köp bir ögö salbayt hiç kimce kelip. Dedafşina kılganı degelen esten getelek. Gezegi geldin öç alıp geteli dosum ek ölüp. Çengilse bakem ayla çok kara jergana götöröt. Jelpingen bayanbay kevis çengilüğün emne sezelek. Esinde bir can dosum eki metir bakemdin oy. Oşon ek ölüp çengsekte çelik. Ağayın men bokus gördüm jakındale. Aytayın oşol işti başındale. Jake Paul degen bloger 20'dagı 60'ta Mike Tyson'dı çakır dele. Аңтарам деп разнарастан атасындай Тайсонға бақыр деді. Дал ошондо экөөлөбөй жеңебиз дейт, бул экөө боксер беле, акын беле.
Жеңишпек Элмирбекти жеңсем болмок, жетпептир коң убагында башым деле. Разна растымындай кое эки чечек, балтырыма сүт тиштерин батыр делек. Сес көрсөтүп убагында жолойдагы 80-деги хан кошойго катыл деле. Кайраттанып эки рекет намаз окуп, хан кошой жаш жолойду катыр деле. Кече гана биздин Манас театрда жаш манасчы карт манасчыга атыл деле. Ак бараңдай өзүн ойлоп алса керек, асечка берип кайра басыл деле. Тартай элек картай элек табымдамын, тайгазан эңсеп жүрөт такым деле. Эсиңерге келгилечей бөбөктөрүм, эки жактан кол салбайт эй катын деле. Байкемди көрүп жүрсөм жакын жандай, катын деп кайра бизге катылгандай. Килейген жигиттерди сүт тиштейсиз, кийметишке бул өзү шашылгандай. Катындардай талайт деп айткан кебиң адептен бир аз байкең ашынгандай. Катын деген ал сенин энең кызың, таманына кең бейиш катылгандай. Энелерди сыйлайлы, урматтайлы, эки ооз айткан кепке маашырланбай. Экиден катылбайт деп жигиттерди бир-бирден разна-разга чакыргандай. Кечеги Ырыспай Исаковдун оюна Ахматов да кошулгандай. Мурункудайга яшаң айта берсең, мурунуңду сындырам деп отургандай. Ей. Ой, нуке баштап турсуң жорук кандай, разна-раз деп бакеңдаң олук кандай. Ой, өгөйлөдүң аялдарды неге байке, өткөндөй бир өмүрдө колукталбай. Мен нукеме 100% кошуламын, коюңузчу байке жаман жоруктандай. Ой, айтышка чакырат да бокста айтып, нокауттан жаң эле соолуккандай. Өзүңдү кошой бизди жолой кылдың, эми согуштан аман чыккын соолуп калбай. Мурун жайлуу туура айттың Нур Султаным, муштуму бул бакемдин согушчандай. Азыркың абалыбыз болуп жатат, Асанаалы Рыспайга жолуккандай. Ой, агаңа да болушкан фейктер чыгат, Айдос келип Асакеңе болушкандай. Эми көбүз жөн туралы нуке досум, эки Нурбек сыяктуу болуп калбай. Мурун Кудай айтыштан эй жеңип кетсең, мурунуңду сындырам деп отургандай. Сенин мурдуң не болгон эй мурун экен, балта тийбей сына берчиң отундардай.
Эки Нурбек сыяктууңе болбойлу деп жардамдашып жаткандай эй жакыныңыз Агөрөк акын болгун бийиктегиң анда сен алтын токулгандай Айдос Майдес Нурбектердин этесиңер аргымак болгулачы токулгандай Катын деген жаман сөз түшүнсөңүз калк сөзү болбосунчу чочундардай Жамандың укпагыла дүлөй болуп жамандыкты көрбөгүлө сокурлардай Жаңыргыла кайтадан эскирсеңер жакшы бир мисал айтам сөз билсеңер Абай менен Кунанбай ат бастырып чоң диалог кылып тыргоң өткүр чебер Мен кыйынбы сен кыйынбың аке деген Абайдын айткан сөзүн тек билсеңер Кунанбай анда байга жооп кылат куттуу сөз данышмандык деп билсеңер Атаңдан ашкан абай бола аласың аламга абайдай уул жеткирсеңер Кунанбайдын абайга айткан кебин кунандарым кулакаңе ектирсеңер Жонуңардан сылайын эй бөбөктөрүм жолборстун эй жүрөктөрүн жеп жүрсөңөр Ал эми жолборстун эй теги мышык Акын болдук номер один деп жүрсөңөр Өзүмдөн ашкан акын болосуңар Өзүңөрдөй шакирттерди өстүрсөңөр Баянбай кем бир аз толкундап отургандай Ал бирок айткан кепке кошулгандай Токтоп айтып жатат устатыбыз Бул жерде сагыз сындуу созулгандай Катуу айтайын дейм аттиң арманага да бара жатат оозум барбай Жакшылап колдоп коштоп олтурбасаң бакебиз от ала албай отургандай Устат деле билсеңер пенде болот Улууң өнөр негизи кенде болот Уюткулуң өнөрдү туутуталы урдуруп айта бербей элге жомок Досуңда кошулгандай деп айттыңыз, аныңыз жаңылыш терме болот. Доско дос кубат берип олтурбаса, алгантип кадыр барктуу жерде болот. Алтынымдың аргачан кубаттаймын, анда болсо анан кийин менде болот. Эки дос араздашса келиш албай, элибиздин эртеңи эмне болот Жакшылыкты көрөлү сокур болбой, жаркыбассың өмүрдөң эй досуң болбой. Мүйүздүү болуп деле кеткен жокпуз, бири-бирибизге кашынып котур койдой. Өнөр постор өссө экен бийиктесин жаман деп бири-бирине доосун койбой. Айтыштын бийигине чыгалычы ар дайым акыйкаттын тоосун бойлой. Бай теректей бололу көлөкөлөр, бат эле куурап калар отум болбой
Oy bizdin abayday balдар bolgun dep Ey, Bayke özüңdü kıldın Kunanbay. Eyvallah. Oy biz sizge kaçan atıldık, karalap gettin uyalbay. Kalk aldından ar kaçan bayke kadırın büyük munarday. Konsertingizge çakırsan atayın geldik Turalbay. Sizdin göküröktөгү termeni Oy köpçülük kantmek tuyalbay. Kor bolobuz suğunuzdun eger koluna kalsak kuyalbay. Siz dağı tolkundanınız bayeke Bizdey bay terekterdi baktınız jönele taldı suğarbay. Haytor akındardın ağasın akmatı fagam kıranday. Akbatan alıp Kırgızdan azırkı gezde çıganday. Oy bir ok tam tangdap ketetke gezde bizge tarınıç sözün tıyalbay. Biz antbeyli dostum eköbüz bakemdin korocayınan çıgalbay. Haytor kut bolsun bayke geçeniz kutlukta bırdap ketebiz. Sizdin karanыңızды sıylaybız. Oy kadır söz aytpay netebiz. Bar bolgun bayke dayım dep sizge baş iyip dayım ötöbüz. Siz bar üçün Kırgızda oyır güge tolgon göçöbüz. Tek tüngel Kırgız aldında dayım ter çaçıp dursun çekeniz say. Aylanayın ağayın Oy biraz azil söz aytıp turubuz. Ağabızdın artınan biz Azrail şemirek munubuz. Mobul tektü bayan ağamdın Oy telmirgen bizdey balandın tengri tobolot turubuz. Akındardın aytkanın halkım ak dilden dayım uğunuz. Bayken ak dilek aytam siz üçün aytışatın elemez. Ardayım başkan iştinden ayanbay biyik çıgınız. Eyvallah. Haytor caydar münöz akınsız jalpıga malım sırınız. Jıl жаңырғаны turgan kez Halkım bulukbay ömür sürgülü buzulbay tursun sınыңыз. Жалп elge қалайым жақшылық Жақшылықтардың алып келсін жаңырған жаңы жылыбыз. Жақшы айттың Құтман тақалбай, баяғы соққан тақамдай. Бали рахмат Құтманым, маға батаны бердің атамдай. Батаңызхан рахмат шақырғанымда қуанып келіп қалдым. Bir аттап шакирттерім келгенге мен да қуанып қалдым дой жырақтап. Анткені баяғы бала кезіңде еш нәрсе жоқ сезімде. Нарын деген жер болот, нарықту сонун ел болот. Ошол жерде төрөлүп, ак бешикке бөлөнүп, агарыптагы көгөрүп, балдарыңды карачы, балдарың десем жаңылам, байрагыңды карачы. Балдар бақыт емес пе, майраңыңды қарачы. Құтман деген инебіз, көзімдің ағы қараса. Дұрсұлтан деген инебіз, тегірменден араса. Аға менен ikinin oy, ağayın alыс табасын арасы.
Жана катын деп айтып койгонго былтырышып калды көрүнөт. Кандай айтсам жарарат бырышып калды көрүнөт. Кагылайын Нур Султан маңдайдан ырың төгүлөт. Кече Танзанияга барды деп, карагыс алып келип калды деп, элдин баары сүйүнчө. Агайын ал эмес бизде биринчи. Эң алгач карагыска Нур Султан үйлөнгөн, ал танзаниялыктар кийинке. Эми кагылайын Нур Султан, алар эрте балалуу болушуп бизге алып келбесин сүйүнчө. Андыктан артта калбастан буйрсаң аргымак болуп жүгүрчү. Буйрса баланы дагы көрөрсүң. Бактала эшик эместир ошолар бак барсаң илинчиги. Адеби келгендердин баарысы жашы менен карасы. Жакындарым эмеспе, жан дүйнөсүң накташ, асылдарым эмеспе, баатырларым эмеспе. Силер үчүн ардайым, ашып келдим дой белесте. Манас деген театр, башкада болсо Геракл. Ушул жерге келгенде улууда бар бир акыл, кичүүдө бар миң акыл. Манас театрга келгенде чырга келе бербестен ырга келип тургула. Акын манасчы бар, сыйга келип тургула. Анткенин өстүрчү нерсең өсөт да максатына жетет да. Ал эми жок кылып коюш бат эле, бар кылып алыш маселе. Бар кылсак деп карачы, бар тапканын ушинтип убайым кылат той атене. Ошондуктан алтындар бир башыбыз миң болсун, буйрса бирге турган күн болсун. Жыттаганыбыз гүл болсун, балдарыңдын буйрса баатырлык деген сүр болсун. Жан дүйнөбүз буйрса сахабалардыкындай дил болсун. Маңдайыбыз нур болсун, таңдайыбыз сир болсун. Ар бир кыргыз баласыңай буйрса Кудай сүйгөн кул болсун. Такалбай ырдап турайын да кантип тамаша кептиң угайын. Кара деп дайым тажатты. Мен ага бир жообун калкым кылайын. Сестентип айттың бул кепти, мен да сценарийден чыгайын. Силерге кара болсо да байке, мен үчүн аппак нурайым. Каранын кандай пайдасы? Мен азыр катыра жоопту кылайын. Каранан деген кадырлуу, түгөнбөсө экен ылайым. Каранын баркы болбостур да, тийбесе көктө күнайың. Кара казаның очоктон калкым, түшпөсөң экен ылайым. Кадырлуу кылды жаратканда батыштың кара мунайын. Кара балта, кара кол, кара деген булатты да кадырлуу кылган Кудайым. Кара деп байкең айта бер, агаң арданбай чыгар жубайым. Тек канаң ой кара ниеттен ай, мени сактаса болдуң эй Кудай. Мен сыяктуу жүгүргөн тайың болот, бакемдин шакирттериң эй шайыр болот. Оңдоп турсам бакемдин каталарын, оңунан тууп турган айың болот. Кутманды бата берүүгө келиптир дейт. Кутмандос токтой тургун сабыр болот. Ал бата айткан жок, тилектерин айтып кетти. Тилек айтса кирип турган шаңың болот. Туура кабыл алып койгум баян байке, жаштардын тилектери кабыл болот ай. Өнөр бул эң ыйык нерсең экен,
Akınдар kızıl tiline gersen eken. Anda men da bata verip koyoyunçu. Munuma bayan baykem gönсөн eken. Айтышқа çıkkanda katarынан қазақтың ақындарын жеңсең екен. Екеуістен башқан ақындардың қатығын қолына берсең екен. Бизең ақырқы болбойлу баян байке, артыбыздан далай шакирт келсең екен. Элмирбек Иманалиев ағайымдың сізге өмірін емес өнерін берсең екен. Мен таа болсом байке, сіз алчыдайсыз. Шакирт жоқ кантиванан жарқырайсыз. Экөөбүз көрүп беребиз байкебизге, биз жоқ байке көп жерден таңшыбайсыз. Мен сизди туу тутамын аруакта, мен үчүн токтогул барпыдайсыз. Бирок эки жактан каптасак, эки достор коркконуңуздан байке калтырайсыз. Чапанды да чечип байке жибердиңиз. Кантип эмиң эл алдында жаркырайсыз. Дагы 15 мүнөт экөөбүз каптап көрсөк, байке тыржылаңач калчудайсыз. Ай Нурсултан, мен тыржылаңач калбаймын. Жылаңаш чыгып алсам да ил боюн жайлаймын. Экөөң тең экиге капталды карасам, эси болдуңар батанын. Буруйсаң эси болгула деп тилейм, артыңда бала чакамын. Бата берип турсаңар, мен эмнеге капамын. Чечилген менен чапаным, бирок чечилген жоктур макалым. Анан кара кыз деп жатабыз, биз кыялдарга батабыз. Кара деген нерсени жаман деген жерим жок. Кара болмойун ак болбойт, биз кара нерсеге көңүл ток. Кара менен ак болсун, маңдайыңыз шат болсун. Кара деп жүрүт, касиет менен бак консун. Мингениңиз ат болсун, ойногонуңуз шак болсун. Шактан кийин мат болсун. О мин деп койгула, бешик тойго чакырбай, буюрса башыңа конгон бак толсун. Анан колунан алса комустун эсиме түшкөн чоң атам. Өзү сонун кутманым. Süylöy berse bal şeker, sözü sonum kutmanım. Kiçinekey açılgan gözü sonum kutmanım. Eköteң менен албетте берекем дагы куттарым. Кайсы концерт болбосун колдошот. Ыктаган дайым ыктарым, бейиштен чыккан жыттарым. Эми сенин көрүнүп жатат көзүңүз, көп чыгар окшойт сөзүңүз. Анда кулагым сенден киничек, кана бир куюлуп өтсүн сөзүңүз.